И так проще работать, и проще подсадить сущность, и проще завладеть его разумом. Получается, что на человека сложнее воздействовать, если он держит мысли в чистоте? Да, абсолютно. Сталкиваясь с различными религиями, очень сложно воздействовать на мусульман. Они находятся в постоянной подключке с эгрегором. У них каждый день намаз, они каждый день читают молитвы. Они постоянно находятся под таким, знаете, как некий купол. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernahkah Anda membayangkan bahwa seseorang yang mengaku mendalami dunia sihir dan ritual justru mengungkapkan sesuatu yang mengejutkan tentang umat Islam? Beberapa tahun lalu, sebuah video wawancara menjadi viral di berbagai negara. Dalam video tersebut, seseorang perempuan asal Rusia bernama Zanna Khusnir yang mengaku sebagai praktisi sihir menyampaikan pengakuan yang menarik perhatian jutaan orang. Ia mengatakan bahwa orang-orang yang paling sulit dipengaruhi melalui praktek-praktek semacam itu adalah kaum muslim yang menjaga ibadah mereka. Menurutnya, ada sesuatu yang berbeda pada orang-orang yang senantiasa melaksanakan sholat, berzikir, dan menjaga hubungan dengan Tuhan. Benarkah demikian? Apa yang sebenarnya dikatakan oleh Zanna Khusnir? Dan apakah Islam sendiri memang mengajarkan adanya perlindungan spiritual bagi orang-orang yang dekat dengan Allah? Mari kita bahas bersama. Конечно. Ну, допустим, если человек напился, он спит, то он не контролирует себя, он не может, осознанность пропадает даже, да, то есть он уже уязвим. Ну и вообще, в принципе, алкоголь, он понижает вибрации мгновенно. Вот. И так проще работать, и проще подсадить сущность, и проще завладеть его разумом. Получается, что на человека сложнее воздействовать, если он держит мысли в чистоте? Да, абсолютно. Сталкиваясь с различными религиями, очень сложно воздействовать на мусульман. Они находятся в постоянной подключке с эгрегором. У них каждый день намаз, они каждый день читают молитвы. Они постоянно находятся под таким, знаете, как некий купол. Воздействовать на них очень трудно. Начинаешь воздействовать, человек начинает обращаться во время молитвы, да, а они действительно многие не как в церковь приходят, когда все хреново в жизни, он пришел, помолился, а потом на 5 лет забыл вообще про Бога, какие-то там каноны и так далее. Мусульмане, как правило, неистово верят, неистово отдают энергию своему эгрегору. И этот эгрегор их очень бережет. Поэтому работать, делать какие-то воздействия на истинно верующего мусульманина очень сложно. Это некий хороший эгрегор, да? Ну, для них, да. Этот эгрегор хорош для адептов, которые вносят в него хорошую энергию. Zanna Khusnir adalah seorang perempuan asal Rusia yang dalam beberapa wawancara mengaku memiliki pengalaman dalam dunia mistik dan praktek sihir. Potongan wawancaranya menjadi viral setelah diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris dan Arab, lalu menyebar luas di media sosial serta berbagai kanal YouTube. Dalam salah satu pernyataannya, Zanna mengatakan kurang lebih sangat sulit mempengaruhi orang Islam karena mereka beribadah setiap hari seolah-olah ada kubah perlindungan yang mengelilingi mereka. Ia juga mengungkapkan bahwa orang-orang yang rajin menjalankan sholat dan membaca ayat-ayat suci sangat sulit dipengaruhi oleh hal-hal negatif. Perlu dicatat, pengakuan ini berasal dari klaim pribadi Zanna Khusnir dan belum dapat diverifikasi secara ilmiah. Namun menariknya, pernyataan tersebut sejalan dengan banyak ajaran dalam Islam tentang pentingnya ibadah sebagai pelindungan spiritual. Sumber yang membahas wawancara ini bisa dilihat Islam News Rusia dan juga tercantum dalam artikel lain dari Islam News sebagai berikut. Dalam Islam, perlindungan bukan hanya berasal dari kekuatan fisik, tetapi juga dari kedekatan seseorang hamba kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran,
Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah, hati menjadi tentram. Rasulullah SAW juga mengajarkan berbagai amalan perlindungan seperti membaca ayat kursi, membaca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas, zikir pagi dan petang, dan menjaga salat 5 waktu. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca 10 ayat pertama dari surah Al-Kahfi, maka ia akan terlindungi dari fitnah Dajjal. Ini menunjukkan bahwa dalam Islam, ayat-ayat Al-Quran bukan hanya petunjuk hidup, tetapi juga menjadi penjagaan bagi hati dan jiwa manusia. Salat bukan sekedar gerakan fisik. Salat adalah hubungan langsung antara manusia dengan penciptanya. 5 kali sehari, seseorang muslim berhenti dari kesibukan dunia untuk mengingat Allah. Ketika seseorang menjaga salatnya, hatinya menjadi lebih tenang, pikirannya lebih terarah, jiwanya lebih kuat menghadapi berbagai godaan dan pengaruh buruk. Mungkin inilah yang dimaksud oleh Zanna Khusnir ketika ia mengatakan bahwa orang-orang yang menjaga ibadah seolah memiliki kubah perlindungan. Dalam pandangan Islam, perlindungan sejati berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan dari benda-benda tertentu, bukan dari jimat, bukan dari ritual yang tidak diajarkan, tetapi dari iman, doa, zikir, dan kedekatan kepadanya. Terlepas dari benar atau tidaknya semua klaim yang disampaikan dalam wawancara tersebut, ada satu pelajaran penting yang bisa kita renungkan. Di zaman modern ini, manusia begitu sibuk mengejar dunia. Teknologi berkembang pesat, informasi datang tanpa henti. Namun, banyak orang justru merasa kosong, cemas, dan kehilangan ketenangan. Islam mengajarkan bahwa kekuatan terbesar manusia bukan hanya pada kecerdasan, kekayaan, atau teknologi, tetapi pada hubungan yang kuat dengan Allah. Karena hati yang dekat dengan Allah akan lebih kuat menghadapi berbagai ujian kehidupan. Rasulullah SAW mengajarkan bahwa zikir, doa, dan ibadah bukan sekadar rutinitas, tetapi juga cahaya bagi hati manusia. Mungkin inilah rahasia yang dirasakan oleh banyak orang beriman sepanjang sejarah, bahwa ketenangan sejati tidak datang dari luar, melainkan dari dalam hati yang selalu mengingat Tuhan. Kisah Zanna Khusnir mungkin hanyalah sebuah pengakuan pribadi, namun kisah itu mengingatkan kita akan satu hal: jangan pernah meremehkan kekuatan ibadah. Jangan pernah menganggap salat hanya sebagai rutinitas, karena bisa jadi di balik setiap sujud yang kita lakukan ada perlindungan yang tidak terlihat oleh mata manusia. Bagaimana menurut Anda? Apakah ibadah yang rutin memang dapat memberikan kekuatan dan ketenangan yang luar biasa? Tuliskan pendapat Anda di kolom komentar. Jangan lupa tekan like teman-teman, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan video-video menarik lainnya tentang Islam, sejarah, dan kajian akhir zaman. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Она исчезает, я не могу за нее ухватиться, я фокусируюсь на ней, а мне мгновенно что-то вышибает из потока. То есть вот такое прям. Или я представляю перед собой человека, какого-то четко до мелочей, и могу воздействовать на него даже на ментальном уровне, а какой-то образ у меня просто вообще не создается. Я даже вот на фотографию смотрю, создаю, а он у меня вот улетучивается. То есть я уже четко вижу, человек чем-то закрыт. А это только с мусульманами работает? У меня вот да. Христиане сейчас мало людей, которые истинно веруют. Даже те, кто в комментариях там пишут, что Бог в душе, там, да, такие верующие все, прям по факту оказывается нет. Даже чаще всего они еще пишут, что все это грех, а потом в личку спрашивают, как сделать крадник. Такие случаи тоже бывают. Крадик? Крадник. А что это такое? Это перетяг удачи, каких-то благ, где-то красоты, где-то денег, где-то успешности. То есть перетяг чего-то хорошего у другого человека. Угу. Есть переклад, когда мы скидываем какое-то дерьмо на другого, а есть перетяг, когда мы берем с кого-то хорошее.